Namhlanje ndifuna uncokola isitori sikaNokomityi noSosi. uNokomityi ke umntana wakhe una-4. And then uSosi noNokomityi babethandana, uNokomityi esenza uStandard 8, ubizwa ngo-grade 10. And then wahamba ke ngoku uSosi ngoba bekunyanzeleka uba to further his studies somewhere. Xa ebuya uSosi ufika vele uNokomityi unomntana, athi uSosi andinangxaki naloo nto leyo, mna ndisakuthanda. Baqhubekeke ke kwapho babethathe khona. uNokomityi ke ngoku unabantwana bakokwabo abahoyileyo, ne? Hayi, uSosi usebenza kakuhle, wenza yonke into uSosi, wenzela uNokomityi, wenzela nabantwana bakoNokomityi nomntana kaNokomityi. Uqhubeke nyani. uNokomityi ke ngoku caba ke uyathanda ke nomgrindo kaSosi, ngoba kaloku ngelaa xesha eliyana zange bafumane itshansi yogrinda ngoba besebebancinci. Hayi, uNokomityi ngexesha kule relationship aqaphela uba mna mani uSosi ingathi ngumntu ingathi uyadomoroza nyani, ingathi ukaphambane. And ngoku kwenzeka le nto lena, seyingene kangaka uNokomityi kule relationship. Umithi uNokomityi athi ke ngoku uSosi ndimithi. Athi uSosi, congratulations ngubani tatomntana. Athi ke ngoku uNokomityi, ayibo utatomntana nguwe. Athi uSosi, andimfuni ke lo mntana. Ubuya yazi uba yintoni ekulungeleyo, umkhuphe lo mntana. Athi ke naku uNokomityi, andizuyenza loo nto leyo mna. Andizukhupha kwamntana wam mna. Futhi andikholelwa kwezo zinto ezo, andinokwazi nozixelela uba ndenza loo nto leyo. Athi ke ngoku uSosi, uwedwa ke sisi. Mna wokuqala ukhumbule, mna andikaze ndaba namntana. How do you expect me to be an instant father? Hayi ke, ibe namajingiqhiwu ke ngoku le relationship, namagingxigingxi usukela ngoko. Ngoku uSosi ke ngoku into ayenzayo, uyamngomba uNokomityi lo. And njengoba emngomba nje, uyamcinezela nesisu, uyatsho futhi uba ndifuna uba lo mntana makaphume. Aphile loo mpilo ke ngoku uNokomityi, ayiphile le mpilo yokungonjwa. Aphile impilo yokungonjwa uNokomityi. Ngamanye amaxesha unokuthi makafika eserenkini esiya emsebenzini, afika amrhuqe phakathi kwabantu, athi ndiyakubiza wena. Ngenye imini uNokomityi wathi esiya emsebenzini, hayi le kwekwe le yamthi tsa ngecuba esifubeni. Umtshisa icuba etshaye, wathi ingxaki yakho umameli wena, umameli. uNokomityi ke umane exelela abangani ba, yeyi bangani bam ndinengxaki enjeni. Abangani bathi phuma. uNokomityi uyacinga kaloku ngoku. Le kwekwe le imhoyile, ihoye nabantwana bakhe, nabantwana bakowabo, ihoye nomntanakhe. And atsho, athi yabo wena, you're on the palm of my hand. Ubani ke ndasithi, nawo wabhu nonke. uNokomityi ke ahlukane ke ngoku noSosi esamithi. Qoma ndizamluza ke ngoku lo mntana nyani ke ngoku. And ngelo xesha ke ngoku into ecaphukisa kakhulu, uNokomityi uyahamba yombophisa uSosi, aphinde kwayena futhi ayodrop ii-charges. Ade adikwe ke nawo amapolisa, athi asizudlala kalo le damtiriri yenu thina. Sidiniwe nathi ngoku. So uya-understand ngoku umthetho, ingalo yomthetho ayisayihoyanga le nto, ngoba kaloku uNokomityi lets this guy uba makenze le nto ayifunayo. Aphinde futhi ahambe ambophise, ugqiba kwakhe ahambe ayodropha ama-charges. Umithi amyeke ke ngoku, aqomba okay, ukuze ndiseyive umntanam. And nomntana kaNokomityi ke ngoku uyamoyika lo mfo, woyika uSosi. Ubo ke umntana kaNokomityi abone uNokomityi elila, noba akasaliliswa yile kwekwe. Umntana ke sondela athi, kuSosi mama, ukubethile uSosi. Kubani umzali ofuna udlulisa umntana wakhe kuloo nto leyo? Aqonda uba okay, mandimyeke uSosi lo, ndizawubona icebo lizozakha and uzawukhula lo mntana. Uba ndikwazile ukhulisa lo wam oqala, nalona akho nto izawundohlula. Ndizawubuya futhi ne-part 2 kaNokomityi noSosi.